acara mulai sian na manjalo pamasumasuon hamu sian bagas ni Tuhanta i marhite naposona. Pangidoan nami, tarlumobi sian hami namboru, burju-burju ma ho marsimatua, tarlumobi na mandalanhon keluarga. Molo adong angka paradaton, burju ma ingkon manungkun, terutama di keluarga, paburju ma ingkon marsimatua. Tarlumobi na pajongjongkon keluarga. Dison adong boru Pakado, adong na mambahen ulos. Unang bereng hamu sian materi na dilean nami, bereng hamu ma sian parorot nami na dohot hami bersukacita di na pajongjongkon keluarga hamu di apala tingki on. Mau pergi dulu kan? Dari saya, sesepuh di kami, itokmu, kakakmu, selamat meniti hidup baru lagi di kehormatan ini semua. Kurasa dah pola juga. Selamat menempuh hidup baru, semakin sukses, semakin dewasa ho. Boi bisa sada panutan di sada keluarga, dohot di keluarga ni anggi pariban nami, ima si Tobing. Jangka na ho. Jolo ma jolo sahat, asal non iga. Buka, buka. Dalam ma. Jadi, bereng ma ingkon las ni roha ni itong paborhathon ho. Jadi, sai langgeng ma ate. Jadi, ma di na mangkalashon ari di ahu manjalo pasupasu parsaripeon hamu sian joro ni Tuhanta i. I ma na pinasahat naposo on. Di ho boru. On ma hami dison dohot hulahula, dohot inang. Di haroro nami dison, jelas roha nami, tumanda hape boru on. Asa na las ma iba silalangkon na rangkon. Ro hami hulahula ma, pariban muna, pariban. Sai dia ma tutu, songon na didok ni hata ni natuatua. Tubu laklak ma ninna, tubu sikomi, tubu natuatua. Sai tubuan anak ma ho, hera, tubuan boru, boruku. Tuhanmu ma i saur matua. Sian tulang ni ompungmu. Saba Sitanggang songon panjouon nangkiningan, on ma hamu. Jadi, apala saut ulok kata mang Tobing, paompungku ma ho sonari. Alai boto paompungku, boru Naibaho on. Las rohangku di pestamu on. Nantoari sada dope hamu las sian Sidikalang, terpaksa ro ahu tu hutamu on, holan mamereng ho hasian. Jala puja buki. Kiriman ni tulangmu Bapak Sitinjak. Kiriman ni tantem Nai Kevin. Kiriman ni ompungmu Ompung Helen. Dohot na sian ahu. Jadi las ma rohamuna na dua da. Manang songon dia pe annon pangaleanku tu hamu, na tipis pe on, hapal ma pasupasungku tu hamu, las ma rohamuna da amang da. Jadi songon pas dapot tusi, pinasahat ma. Ro hami tuson dibaen balga ni roha nami do. Ianggo ala pambahenan nami do maradophon hamu, marboha bahenon ma hamu. Alai nunga tung mansai godang pasupasu na nijalo hamu na tarlumobi sian Tuhanta i. Songon ulos sitorop nangku tu ho, paompuna ma songon i dohot lae Dila. Asa anggiat ma on na palohothon tuhuk ma i tu abaramu, tuhuk ma i tu jumur-jumurmu, ampe ma i tu abaramu angka pasupasu na nilehonmu, angka na liat na lolo, songon i ma nang Debata. Mauliate ma di Amanta Debata. Mauliate ma nang di parpunguanta di bagasan sadari on, di na menempuh keluarga baru hamuna. Na sogotan di parnangkok ni mata ni ari, rap udur do hita sian tonga ni bagas sibaganding ni tua ni namborum on manang simatuam on, mangalap pasupasu tu bagas joro ni Tuhan, marhitehon naposona, i ma na manjalo sakramen pamasumasuon. Saotik ito da, bagas tangihon hata on. Jala pahusorhusor di pingkiranmu. Nangkiningan i adong do hutangi hupikol hata ni manang na marpariban, pohon nangkin manang na marsimatua, sohot. Lapatan ni sohot, so sian haposoon. Memang piga-piga taon on hubereng do jala huboto do karejomu ito. Sering do ho mangisi pulsa ni angka jolma, memang na burju ho. Sude pulsa ni jolma na dilehon portibi on, asal ro tu ho, isi ho. Alai do syaratna adong do dilehon muse ra mungkin uangna te. Molo di masa zaman saonari on, apalagi masalah handphone, on sangat sulit, sangat persoalan on di hal rumah tangga. Masa nuaeng on masbul inna. Molo mangkatai marsogot tu laengkon via telepon manang SMS, ro ma SMS baen tu masbul inna, aha lapatanna i? Masalah buat lo inna. On berat do on. Hape na salah kirim do mulai on. Jadi penting do cemburu itu da. Alai tulang pe di kurang tinggi, molo marokna horer tu so nai. Marokna mau tu abo. Molo ulos on, usahahon do nian, boha ma so bagak tu berengki, manang tu pahompuki na ro, ndang sala ia on da itu da. Sala partoru do. Iya, sala partoru, betul benar. Daong muli marsogot berengku, marpesta hami san, baen ulos na res pasahatonku tu berengki ni pahompuki, laho melean. Jadi huboto ma marsogot ia i. Jadi sahat ma tabi ni ompungmu tu parjolo da. Molo, jadi bagasan ni. Marhite ulaon na pinatupa hamu on, bere dohot tolengku na sadari on. Jumpang ma songon na nidok ni natuatua, asa artia ma mula ni ari, sipaha sada bona ni bulan. Marhitehon di naung mambahen adat na gok hamu na tu raja ni hulahulamuna marga Debata, songon i ma nang hami tulangmuna marga Debata. Sai anggiat ma situbuan anak hamu, situbuan boru, angkupmuna ma antong saur. Aduh seksinya sayang, aduh cantiknya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Awe, awe, karena kita sayang, sekor-sekor. Di malam kau berputar maju mundur, ikut irama, irama Melayu. Bawalah ulos sayang atau selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Patang malam sayang, menari-nari, putar ke kanan, putar ke kiri. Gadis Melayu dengan kehormatan, boru Toba dengan goyang geli. Aduh seksinya sayang, aduh cantiknya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan kehormatan, si boru Toba dengan goyang geli. Aduh seksinya sayang, aduh cantiknya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Selek sambola goyang ni boru Toba, borat buku di doang gopang eola. Alai di sada anggo Kalimantan, tari jogja songon na marsena. Gadis Melayu dengan kehormatan, si boru Toba dengan goyang geli. Aduh seksinya sayang, aduh cantiknya sayang, tua dan muda.